Check, check. Check, check. Ungtu bi aro kalthir bi kalai Maringa Marnorap bi, Marnorap. MU aro Marno bi kalai nanambaya. Hall aro angtu kai program aro naya nambaya kaini naya lauro lai. Program yabong sak nungai kaini antu wai chief guest, guest of honor, tuini function president, yai sit lopina nungai kaini naya lamkri ro naya halni sunchalai. I request on behalf of MSMU executive, Maring Students, Manipur University, I request chief guest, guest of honor and function president to take the respective seat before we proceed with the program. Please, sir, ma'am. Khutmai beng pilo. Okay. Lamkri rau dunpui achau ni mathang lai angtu ei anaksi thlangai thlaini pipi nei ngam rau. Lamkri rau mathang rau kaini nanam yer waya lauro chalai hairi angtu ei MSMU Meet 2024 aro watuk bini nayei cordial presence and for your time supporting us and for your concern. Let's celebrate this program together, make a fruitful one so that we can grow together. Program yabong chak nungai kani, angtu wai laulam cha sunda nung laulam namba kani lep cha kandang tu daisi. Angtu wai laulam ya ruijing pirau Willingson Lamthaka, kaimasa. Hairau Densi Makunga. Before we proceed with the program, let me have the honor to highlight the procedures of today's program. Opening prayer, which will be led by Kapesa, who is a joint secretary to MUEF. Welcome address yun pirau Mr. K. Kohai Dominic, president of MSMU, Maring Student, Manipur University. Hai thang rau kani, angtu wai unglak bi kalai chief guest, guest of honor, function president, duini invitees rap ya nungai kai, MSMU mani cha hulthul pine kin lai rau. Hai ni hun lawang piro to nung ri, case laying, duini aning, yani lawang piro. Hai thang rau, special number, which we will hear from Mr. Moringam. Hai thang rau, lunghoi lau ya yun piro, angtu wai chief guest, Mr. Paul Nangsa, MCS, SDO, BDO, Tousem. Hai thang rau kani Maring ngai bai mak lunghoi lau wa hai kan thimana rau. Hai ni hun reaching pira to nung ri RMT Dennis, yai party yani, Maring ngai lau wa hai kai nam Maibang ra yani utpi rau. Hai thang rau kani thang kanai thang kanai yai speech hai ning mana rau lamkri rau. Professor Lee, who is a visiting professor by Korea Foundation under Korean government. Hai thang rau special invitees nungai khat khani chung kanung khi, special invitee nungai thimi khat khani nungai kani speech khe thum thum jani kan ning mana rau. Hai thang rau special number ning lai tha rau. Hairi hunung ning phar tulanung, Mr. Rangmaithil Charanga. Hai la sa lui bini kani hanui, la lau khat ning mana rau, hai ni hun yun piro ton taula nung ri Miss W. Muidau Makunga, social worker. Hai thang rau, function president nei laulam yun la, lui la tau bini, kani hani word of thanks ning mana rau, which will be given by Mr. Nicholas Makunga, a social and cultural secretary to MSMU. Hai thang rau kani program ya lui lak nanungai dun punung makat lak pi rau Miss Monica, President, Maring, sorry, Manipur University Catholic Youth Action. Bai mak mathang chalei, dunpuya duini angtuwei B. Arokaltil bi kalai, kho lailai rei, kho kantang lailai rei, duini dai limlim rei wathukpi bini, angtu Maring Students Manipur University Meet arau wathukpi bini, nanam bai kani lauro lei, program a yauna nungai asi nungai ri, kan dunpunu hang sunchawasi. May I request Sister Kapesa, Joint Secretary, Manipur University Evangelical Fellowship, to intercede God's blessing before we begin the program. Please, Sister. Let us invoke God's blessing. God, our Heavenly Father, we thank you so much for giving us this beautiful day and beautiful time to gather here and embrace the Maring culture and identity, Lord Jesus. We thank you and praise you for each and every one of us who have present here. Lord, as we are about to start this program, let this program be a successful one, Lord Jesus, so that it will reflect your beauty and your goodness. Let this get together be a blessings to all the Maring students at MU and to all the other tribes as well, Lord Jesus. Lord, we submit the rest of our time and our activities ahead of us into your mighty care. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Miss Kapesa, for invoking God's blessings and help us feel that God is with us. Asinung kani welcome address ningpha ning asi, hai hunung ningpha tulanung, Mr. Kohai Dominic, President MSMU, nei khin hunglo pinanung unghlak zale. Lamkri ni ka simpipu pa dunpu a chong ni mathang lei. Mathang rau, aroi wa chang bini kalai kor kai Maringa students rap na ki chong ni mathang lei. Good morning, everyone. Respected members of every society, union, and all the MUSU members and all other students who are present here. I, on behalf of MSMU executives, I would like to express my warm welcome to all. I would like to express our heartfelt gratitude to our chief guest, Paul Nangsa, MCS, SDO, Tousem, guest of honor, Professor Lee, Department of Foreign Language, Manipur University, and Function President W. Muidau, Makunga social worker. And all the dignitaries present here, we feel privileged to have you all in our midst. I will also request you to enjoy the program, and I'm so hopeful that this small program ends fruitful. Thank you, one and all. Baimak mathang chalai, kai rikrai sil kana ya Kohai Dominic, MSMUA President, angtu karthil bi kalai kor thimi na ambaya, nei hakrau nung kangai lauro pi nei, nei ya baimak chang mathang cha hai, kani kandang thut lai, asinungai ri kani presentation hai, lau mana tawasi. Sinungai presentation hai hunglo pina nungai Miss Laying duini aning napung ni nungthuk pina nungai muer lai. It is our privilege and with due respect that I would like to call upon Brother Modarfa, Research Scholar, Department of History, and Advisor of Maring Students, Manipur University, to be on the stage. I request Brother Modarfa to be on the stage. It is my due privilege and honor that today in our midst we have Paul Nangsa, MCS, SDO, BDO, Tousem, who is chairing today as chief guest of today's program. All way coming from Tamenglong, to MU. Indeed, it's a great encouragement for MSMU students and members as well. So with due respect and honor, I would like to request sir to stand up on the feet and take a small token of love, which will be given by MSMU. Please, sir. I request, yes. Hai na gift represent ready to pilaka. Hai thang rao guest of honor. Thank you. Now, asinuiri, I call upon guest of honor, Ma'am Anangisio. I invite Professor Hyun Kyung Lee, visiting professor by Korea Foundation under Korean government. Amidst the very tight schedule, thank you, ma'am, so much for making yourself time for Maring students, Manipur University. Indeed, that is a great hope and faith for Maring students. Kamsahamnida, ma'am. Up next, we have function president, Miss W. Muidong Makunga, social worker, asinu ngai kaini naya stage aro kapina nungai kaini naya bam aro ungtut salai. Thank you. Bai mathang salai. Momo Modarfa Ake, bai ma thank you. Thank you so much, Brother Modarfa and chief guest, guest of honor, and function president. It's a small token of love from MSMU, although you will nurture it and take it to your heart that it's a great gift given by MSMU with great affection. Thank you now, and may I have this honor to give time to Miss K.S. Laying, General Secretary, MSMU, to kindly take your time. Asinung ri kaleng ni MSU ni special invitees rap nung huthul mala naikin hanik lauro salai, huthul laupiro uparap hai ri rikrai se kana, min hoi nipal uparap hai ri Lamkrira Angtesang, General Secretary ANSAM, All Naga Student Association, Manipur. Khintam Lungra K. Yaima Maring, President MUA Maring Uparap Assembly. Khintam Lungra K. Hoinu Charanga Maring Nyopia Yinglam. Flitam Lungra M.D. Korung, President MLS Maring Literature Society. Matam Lungra Motang Makunga, General Secretary MMI. Truktam Lungra Sontrum Dangswa, President MSU. Yanamba ani stage daura ka tupinanung mayor salai. Huthul awa malan piro, rikrai se kana Sir Modun Dangswa ni hungtu pilak pini huthul malan pilak luta pini hungtu salai. Hanik kaleng ni uparap ming pa thusai si, Angtesang, General Secretary ANSAM, Khintam Lungra K. Yaima Maring, President MUA, Khintam Lungra K. Hoinu Charanga Maring Nyopia Yinglam, Flitam Lungra M.D. Korung, President MLS, Phngatam Lungra Motang Makunga, General Secretary MMI, Truktam Lungra Sontrum Dangswa, President MSU. Te kai ungthut ko namba stage daura hing thupilo tapini unglak salai. Kai ungthutna ra yau ko timirap ara stage daura ka thupilo tapini unglak salai. Sorry. Sir Mr. Modun, Research Scholar, Department of Political Science and Advisor MSU, a kiso ni mathang lei huthul malan pinai ngam ro. Mathang ro di, kai aning lam thakan ai khi hin lo pilak su. Thank you, Mr. Modun, Research Scholar, Department of Political Science, for doing the honor to present the token of appreciation to our respected mentioned invitees. And thank you, Ms. Laying. Good afternoon, greeting to all of you, distinguished guests, ladies and gentlemen. As our warmest greeting, we would like to present a token of our appreciation to our respected special invitees. Now, please allow me to welcome to the stage Haksing Vasum, General Secretary, MUTSU, Manipur University's Tribal Student Union. To do the honor, I would like to invite to the stage Mr. M.L. Morung, Research Scholar, Department of Chemistry, and Advisor, MSMU. Mr. Haksing Vasum, General Secretary, MUTSU. Okay, now please allow me to call upon Mr. Vincent Jansing, President, NWMU, Naga Welfare, Manipur University. Vincent Jansingam. Okay. Mr. Kavumsa, President, CNWMU, Chandel Naga Welfare, Manipur University. L.S. Rako, Chairman, MUEF, Manipur University Evangelical Fellowship. Monica, President, MUCYA, Manipur University Catholic Youth Action. Mary Kim Panmei, General Secretary, ZSWMU, Zeliangrong Students Welfare, Manipur University. Miss K. Ramchela Brewster, Maram Tribe Representative, Manipur University. Now, please allow me to welcome to the stage Mr. K. Adaso, President, Mao Students Welfare, Manipur University, MSWMU, to accept the token of our appreciation. Please kindly be invited to the stage. Now I'd like to call upon Miss Matizi K., President, Poumai Students Welfare Association, Manipur University. Oh, sorry, Mr. Matizi K., President. Bungdon Tumpuntha, President, Anal Lenrul Welfare, Manipur University. Thank you very much, Mr. D.L. Morung, Research Scholar, Department of Chemistry, and Advisor, MSMU. You can kindly return to the seats. Thank you very much. On behalf of the MSMU members, we say deeply big thanks to all of you for accepting the invitations, coming all the way here, gathered at this beautiful spot. We'd like to extend once again our deepest appreciation to you all for your active support and participation. Please enjoy the afternoon. Once again, thank you. Bai mathang salai. K.S. Laying, General Secretary, MSMU, duini Miss Aning Lamthaka, Treasurer, MSMU, narung kani yei, presentation ya lobang pini ngam rau baimak mathang cha hau kaini kandang thut chalei. Before we begin more, may I invite all the scholars. I'll show you the scholars of Marings who are pursuing their PhD in Manipur University around the campus and in the DM. So with this, I would like to begin. Having said this, I'm going to begin with Brother Modarfa. Please come and show your face to us once again, to show your handsome face. Nai kalo kandang, melrung la ngai cha stage a hung thupla to bini, nai mairung cha hung mut khopilak lo to bini kaini ung thut chalei. Hai thang rau kaini Sir Modun, Research Scholar, Political Science Department, aro khi nia khi bam aro hung thupina nungai kaini nia hani kaleng ung thut chalei, nai langai melrung, nai langai melrung, raidang rabe mai bang ra hung ut khopilak lo to bini kaini ung thut chalei. Thang rau kaini M Motang, Motang Makunga, Research Scholar, Manipuri Department, MU, nia khi stage rau bai ka thupia lo to bini kaini ung thut chalei. Hai thang rau kai DL Morung, Research Scholar, Department of Chemistry, Manipur University, nang khi stage a rung thupina nung nak chalei. Hai thang rau Miss K Samran, Research Scholar, Department of Botany, DMU, nia khi stage a rau ung thut chalei. Last rau, lastly but not least, I myself, Willingson Lamthaka, and I'm here, and I'm from Physics Department, Manipur University. So these are the research scholars for Maring who are pursuing a PhD under the umbrella of Manipur University and DMU. Thank you for your wonderful time and showing your beautiful face to us. Thank you once again. For your information, the one next to me on the left, Mr. Willingson, is also a PhD scholar in Physics Department. Thank you. Bai mak mathang chalei. Thank you for adding. Camera khe kailang ra tik hai ut mu mak lei. Karung kamanei sai sak langai cha camera hung lo pila nung ri bai mak solung hai nung ko ngai hoi ro to bini cameraman anung ai kaini request tau chalei. Thank you. Asinung ai ri special number hai ning mana wasi, la khat hau kulum mei la ning mana wasi. Asinung special number hai ning mana wasi, hai hunung ning phar jolanung, Mr. Moringam, nang nai special number hai hung pi pi nanung ung lak chalei. Hello, hello. Hello, hello, check. Good afternoon, everyone. Bai mak gun puya bai mak choni mathang lei, antu kau kini makaya. Antu ei Second Maring Student Manipur University Meet 2024 aro ningsing pi ningam rau. Antu ei program committee nam yere dau rake dun pune for pionya su. Aya thang kanai ni yen cha sundai kan nung ei suikngam kla kanang magni. Antu committee thang thang ni yen uri khin rau mapung fa mai vak ni hung mani hoyer pilo to bini kei side ra dun punu kei ni ki sun chalei. Antu kei sar kyo lari. Ka Maring ari bang nung ei kai looks a hei thi ka nung ei. Khudak ra hei mu thra tawa, dei tribe hang ra. Ka tau ve mu thra wa dala no ha khamang mur sum sum, lingkham kil, pi malung dar no piani tau bini. Tau bini kaya thi mu man kre tau bini, fai rik lei, plui te nau, dei dei re tribal ko nang ni ke kai no atau yun pi bini klei. Haya bai cha thar khoi ni kai ni atau bini antu ei theme ko, chakana ni, Embracing Maring Identity in the Modern Academic Landscape aro, laula tau bini kai ni bai cha tat tau yer ni be kai ni sa ni le. Hello. Hello, hello. Leso hai trillo. hik lei. Nutar patar ye wari ra yun kau me. Nungkung kui marsim wari yun kau me. Tui khai la khai ye wari ra ser kau me. Nungkung kui marsim wari ser kau me. Ral mani nei la, ral kardau nei wari, ral mani nei la, ral kardau nei wari, mebung sui rum ye wari, lawa ang te sang wari, lawa ko thil ran wari, min mang me, kham mang me, nungkung kui ye wari me. Min mang me, kham mang me, nungkung kui ye wari me. Rangmei me, rangmei me, mebung sui rum rangmei me. Marwan me, marwan me, mebung sui rum marwan me. Rangmei me, rangmei me, mebung sui rum rangmei me. Marwan me, marwan me, mebung sui rum marwan me. Ha khamang ya sangbi mursum ha khai malobi. Lingkham na mai tabini, son man sam ya malaubi, ral sum kui ya rumbini, khalu lang ra mai hulbi, ral mani nei ral ai lei. Ha khamang ya sangbi mursum ha khai malobi, lingkham na mai tabini, son man sam ya malaubi, ral sum kui ya rumbini, khalu lang ra mai hulbi, ral mani nei ral ai lei. O maring mairing mane. Phamlaga na nunggummi, chelaga na nungsitkum, nahade, nongmada pokpa machane, nini siba haunade, say, say, say. Nongkau khume khul saibung, silai dar lai yer sung par sung kunglim phaliye, par na bang. Thui khai la khai sing khai rui khai wan makam. Nongkau khume khul saibung. Chan kau na kya kar hol bi ki mit marau. Rei lim wa lim kau na kai kan thang na bam. Lungsi na rim sang ni kar yen na bam. Pal thung khani yei ngak pi khul thung me. Nongkau khume khul saibung. Sina lungbung nongkau khura pung kidar ki mar hik lei. Thank you, thank you. Hello. Bai mathang salai, Kapui Moringam. Kala kana hoya kasa leya nung khi nang ni maringa nung lim tau bini nai solung tang ni katupi bini program asui nung yamak mei tau bini kana maya khi mathang nai solung ya tang bang yer pi nai nai ya bai mak chang chau mathang cha me maringa lim tau ari. Thalei rilei sana chingrau palkhaubi. Kha bele pu in rang lei, yaning sa ya chan chan arau. Simlai laipang ngai molim damlim kamur khome. Laipang molim damlim kamur bi wasafai kulbi shong song herau. Maringa namba a palkan thau khome tau bini. Ang tuwai. Maringa namba nungai kaini asi tau bini kandang thut khau lei. Maringa kai bongai kajau ni wari history. Ang turi fung ngai, laifeng ngai, laipel lei, hau ya mayek bini, ang turi, maringa lau khat hoi ni, lauyang sol, raidang khat hoi ni, kai ukning ra baimak, maringa lim ya baimak malungsi, dui dui hoyer lei, dui ni kai ni mak ni khi, nanam bani khi, maringa tau ari, thimi bai bang, dui ni, Taubang, tangbang, chaubang, yerok mi, taubini, kulkung lang ri kathuk kapla nak sirim, maringa khi duidun kavar hai hoila kasu, taubini, kaini, nana bai maibong ra, kaini, si taubini, kandang thut kau lei. Bai mak mathang chalai, asinang ri kani, lungkhoi lau hai ning mana wasi, May I have the honor and with deep privilege and respect, I call upon Sir Paul Nangsa, SDO Tousem, to be on the stage to take your time. Please, sir, the podium is yours. Sir, it's a humble request that we have some students to be felicitated. So after your speech, I request you to felicitate some of our Maring students who have excelled in their studies after your speech. Thank you, sir. Please take your time. Good afternoon. First of all, I would like to thank God for giving this beautiful time, beautiful day. In fact, today morning I started my journey at around 5 a.m. in the morning from Tamenglong. Till last two, three days, we were engaged with election work since this ensuing Lok Sabha election. So I thought I will not be able to make it today, but fortunately, I requested our DC, Angsim, saying that since you are not going, then you have to let me go. So he was okay with it. Actually, he too, he wants to come. Like, when he was also approached for this program, but he is having some kind of health emergency these days. He just underwent eye surgery, and for him, traveling by road, especially by vehicle in a bumpy ride, is a bit risky. So he used to travel most of by chopper. So it was very inconvenient for him because of election as well as his health issues. He said next time he'll come. Okay. One thing, like, I remember about this particular campus, Manipur University, was during my childhood days, during my school days, I should say. I was studying in Catholic School Kanchipur at that time, and I used to travel by bicycle, what do you call, Humber cycle, which was way above, you know, very tall for me to ride. Still then, I used to ride, and I used to go for coaching in Lilong, and then to Naorem Leikai. I was staying in Kiamgai, just opposite to this MU gate, Kiamgai. So I had a fond memory of this place, and in fact, I feel honored and privileged to be invited today as chief guest by Maring student, Manipur University. And I would like to extend my warm greetings to student unions from other communities who are here today with us. In fact, our tribal student unions are very much important and they are very much alive these days, not like those days during our time. And another is like this part, feeling of, I should say, oneness is something which every one of us desire. Feeling of togetherness, feeling of fraternity, brotherhood. For example, and as a Maring, I feel proud of my heritage. I feel honored. And, you know, like, I feel being unique about me being a Maring. As a Maring tribe, in fact, We are together not by chance or not by choice, but because of God. God has put us together and told us to be one. That is why no matter whatever differences or any kind of things, misunderstandings we may be having, since we are already a family, we will be staying together. And we'll be fighting for our future together, working for our future together. So I would like to say that we as a Maring have come a long way from previous generations. In fact, Maring is one of the last community to receive education among our other tribal communities in Manipur. That is why, like, comparatively, we were lagging behind. But as of today, I'm very proud and I'm very happy to see a lot of our intellectuals coming up. We have MA students, PhD students, and doctorates, research scholars. This is a historic moment for all of us. In fact, seeing today, actually, this is not how it was during the olden days. We could not find even a graduate also at one point of time. But now we have so many students who are excelling in different, different academic fields. And to see this, like, it's a joy, it's a happiness, it's a privilege for us. And one thing is that I, as the theme says, embracing Maring identity in the modern academic landscape. Of course, our cultural identity is very important. This is what defines us, who we are, and what we are. But it is also important to note that, you know, like, our cultural identity should not be at the expense of others. For example, we feel proud to be Maring, of course. At the same time, if you have a feeling that you are being superior to other tribes or other community, that your culture is more beautiful, more richer, we are more better in that way, then it becomes a problem. That is why we have to accept diversity, even if we embrace our cultural identity. We have to appreciate diversity. Each and every tribe is beautiful in their own unique way. They have their own rich traditional heritage, culture, and we as a Maring, we too have this. And we have to appreciate one another. Only then we will be able to live peacefully, harmony together. For example, if you look in wider, I should say, in the context of Manipur. Manipur is a miniature India where different communities come together and live together. Different, they speak different. We have so many different languages, communities, and the very idea of India is like very much relevant to the context of Manipur. Unity in diversity. That is why we have to accept diversity. We have to respect people's right, their democratic rights. Without respecting that and without appreciating other culture, or if we have the feeling of superiority or inferiority kind of different, if this kind of things are in our mind, then there is where the problem comes. In fact, the current situation of Manipur is very unfortunate. And whether, like, to put it simply, it is very much relevant to what I have just mentioned, that since we do not accommodate each other, and we do not appreciate each other, and we want to develop at the expense of others, then this kind of conflict, this kind of chaos is bound to happen, and it is not sustainable. When we talk about embracing our cultural identity, we should also think about sustainability, whether our culture can sustain or not. Sustainability will come only when we try to accept the diversity, when we try to accommodate people, when we try to, you know, help one another. That is why it is very important for our Maring community that recently I came to know that our Maring students, particularly high school students, they can write their matriculation in their subject, Maring subject, Maring language. And it is a great news for all of us. But here also we have to take care, what I feel is, for example, if we want a very radical or change overnight, then there can be a problem. I believe in gradual change. And these changes should be from the grassroots level. For example, if we impose Maring language, saying that each and every Maring student should take this subject compulsory, then whether that will be really applicable at the ground level, this also we have to think. That is why we have to promote our language, no doubt. But we have to do it in a very democratic way, in a very, you know, like, subtle way, I should say. If we let the kids study from the, you know, their primary school level, from the grassroots level, then we will reap the benefit one day. It's not like we are going to superimpose this and do it exactly and there will be change. I don't see in that way. There will be change for sure. There will be change. But we should see change coming slowly and slowly, gradually. And this is also a sustainable way of promoting things, promoting our culture, identity. In fact, since most of the university students are here and studying in different subjects, I think you can go for our Maring literature also. In fact, our Maring is very rich in its culture and tradition. I remember when I was in Delhi that there was NSUD Freshers Meet. Maring, no, no, NSU, Naga Students Union Delhi, All Naga Students Union Delhi, they were organizing Freshers Meet, and there was a cultural dance competition. During that competition, like, different, different tribes from Nagaland, from Manipur, participated in the cultural dance competition. And we Maring were one of them. In fact, you know, since our, like, the Nagaland tribes, they have a very, you know, vibrant type of headgears and all, like their traditional attires. Most of their clothes were colorful, their attires were very vibrant and very visible. So most of the media people were giving attention to them, in fact, saying that, "This is good, this is this." I think they were so happy to see the beautiful attires worn by all those cultural dance competitors. And our Maring, we too, we had our small, these attires, in fact, but still then we believe in ourselves that we have a very unique Maring war dance, and we'll surely perform. And like, I was not expecting first prize, but at least we'll get prize. This was our expectation. At that time, like every tribe started showcasing their dance, cultural dance, and like when our Maring turn came, we came out shouting and dancing from there, our Maring dance, and then, you know, suddenly we became the center of attention. And we won first prize. All Naga ka. And I was part of that dance troupe. This is what, like, what I would like to say is, with our Maring, we have a very, very unique and rich cultural heritage. And this is known to our fellow Nagas also and other tribes also. In fact, even in Manipur, other community, like even Meitei communities also, they are, like, familiar with our Maring war dance. And our language, I should say our language, I feel like it needs refining. You know, like most of our Maring dialect, if you see, almost, I would say, 30 to 40% is a mix of our Maring and Meitei. Like a bit something like that. But if you look at our side, for example, although we are Maring, but we have a slight, this language difference, and we have those words which you may be not using it. So if you can, you know, refine that by putting it together, we'll have a more developed language. And I think our people will be able to, you know, speak better. So our, like, since students, since you are the pillar of our society, in fact, that is why I'm saying. And if you are not going to do the research, nobody is going to do it. This is what I feel from my side. We may have scholars from other communities, other state or other countries, but when you do your own research, you have the, you know, like, this connectedness. You have this feeling that you are one of them, one of the research you are doing, and people, you will be well connected, you will be more informed, and in fact, the zeal will be also there to come out with a very beautiful literature of our Maring. And as I have said before, this world has enough space for everyone. And everyone can grow together. Our development, our this thing, whatever needs we have, it should not be at the cost of others. That we should take care. And then we'll have a very prosperous Maring, which is the dream of our forefathers, as well as your dream, my dream, and everyone's dream. And to do that, we have to be, you know, united. When we say about unity, See, unity is not just a word. If it is not converted into action, then it becomes meaningless. That is why we have to create this kind of, you know, atmosphere where we can help each other physically or in any other form. I mean, like, not just saying that our Maring, we have to have unity, is not enough. And actually, our Maring people, as far as my observation is concerned, like, are one of the most hardworking community in Manipur. And it's not just me telling this. It's the other communities also who are coming to acknowledge and appreciate our people's hard work. And we are able to see, in fact, I should say, miracle in the field of education. See, before we, like, doctors, we have so many doctors, engineers, scholars now. This was not what it was 10, 20 years back. 20 years back, we were, like, just starting out. But with God's blessing and our hard work, the sacrifices you have made, now we are able to see a lot of successful people. And this is a proud moment for us. Having said that, even we should not be complacent. We should strive harder and achieve our target. We should never forget our root also. One thing our, well, like, what, these days, like, some officers or successful people, what they do is usually they tend to forget their roots, where they begin. They begin from a small village where there was no much water, electricity, road was very pathetic. And then they came out, they struggled hard, and they became successful. Despite being successful, many of our today's people, generation, like, are not able to give back towards the society. If we can't give back towards the society, then I feel that whatever we have achieved is a little meaningless. We have to go back to our roots and build our future together. Prosperity of just few selected or some, say, exclusive people is not what is going to really change our society, our Maring society. The change has to come from all. If we say only few hundreds are rich and successful, what about the rest of 30, 40,000? We have to think for them. So we have to think of giving back to our society also. Every day we do our individual work. As for example, for me, aigi, this kind of work I do every day. But at least if we have the time to think for our community, at least for 5 minutes in a day, then that will have a lot of huge difference. If you start thinking, you will start planning, and actually, if you convert into action, then you're going to help someone. You're going to help your people. That is why we need to be proud of our past, and we have to have confidence in our present. We have to have confidence in our present. We should not lose our originality, our, you know, true self. For example, there are so many people who want to be someone which they are not. For example, like somebody wants to be American, somebody is deeply influenced by Korean or whatever it is. See, what I'm saying is, appreciating their culture is one thing, but trying to become like them is another thing. So be yourself, be Maring, be true to your roots, then you will have self-respect. And people will start appreciating you and they will start giving you respect. That is why we should never lose focus on our roots. And we have to face the future without fear. We should not be afraid of anything. See, if you are fearful of the future, then it is going to be a challenge for our people. See, our Maring community usually is a bit, you know, like reserved type, though we don't say much. But basically, people are very good. We are very good, in fact. Just that we are not outspoken or we don't say much. A little reserved type, but inside, I see that there is, you know, understanding and love among one another. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯧꯅꯕꯁꯤ ꯍꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ Just that we have to start, you know, promoting our culture, and this university is one of the best platform to do something about our Maring future, our Maring community, be it literature, be it politics, be it our development, whatever it is. And we should also see what others are doing. It's not what other districts or what other communities, where they have reached and at what level we are. If we are able to observe them as well as observe ourselves, then we'll find a way and where we can achieve our goal, our target. For example, if basic infrastructure development is not present in our Maring area, then that is the need of the hour, na? For example, in other districts, if they are having so much of development things coming up and they're pursuing that and they're doing it, then if we don't do, again we'll be left behind. We will need again catching up to do. That is why we have to focus on the all-round development of our Maring society, our social growth, economic growth, and then our intellectual growth. All these things we have to take care. And especially our Maring students who are studying in Manipur University, it's been a great honor for me to be invited today as chief guest. At the same time, I would like to wish Maring student Manipur University a grand success in future also. May your number grow more and more and, you know, bring changes, positive changes for our society. Having said that, I would like to conclude my speech. Thank you. And last but not the least, I would like to request, invite our Maring student MU president to come on the stage and receive a token of my love. Thank you all. Hello, hello. Sir, si lei pi lo. Sir, si yuk lei pi ri lo. Sir, to felicitation ni so. Sir ki bai hailumura malai, kau ki bai mak. Sinu ngai ri, kai ang tui ri Maring ngai ri bai cha lep cha lai ura. Sinu kai chief guest ngai kai pini duini lei lei hui. Aini asinu ngai Laying le Janice ni chief guest anung hi pipinang ngai kai ni muye lei. Thank you. Si yulai piria, sorry, si yulai pirilo. We the Maring students, sorry, si yulai pirilo. Okay. Asinung ri kani Maring student kai mano rabi kalai MU aro duini pasa topi kur, yani academic performance, yani excel tobi ni Maring maya kai lim ya thimi mai bang tangbang yerpi nai ngam ro kani MSMU ni ya ya hakrau nu kai kandang thut hoi ni asinung kani ya ung thut bini huthul khat khani tamza piyo lai. Lam kri ro kai ni ung thut dei si. Uyokta Francis Maring, NET JRF and gold medalist, Geography, June 2023. Kai kapui yari number lo thung yarau, pamanung ri single hoi asinung ki, number kai nung lo pi yarau, hunak pi hunak pa. NET duini gold medalist ani excel to biklai. Khantam lung rau kaini hani kaling ung thut chai si. Selung Konai Emmanuel, NET, June 2023. Ai masa yamu kanung ki yai bomai yau pian lung ri. Ai gift kai MSMU Wairang bi khau gift chalo pina nungai ung thut chalai. Adi koba sono, adi mo ani makso. Thank you. No, lastly but not the least, we have our vibrant and very energetic gentleman in our midst, that is W Nicholas, NET December 2023. He cleared NET two times this year. From Department of Commerce. Sir, hai si yuk lai piri ya. Sir, hai si yuk lai piri lo. Sir, hai si yuk last ni, sir, hai si yuk lai piri lo. Ko to ko. Okay. Hanui kaleng ni ung tu chai si, tu special invitees rap, tu ye kai gift pina rau, lai thung ku rap, ka ani last ni ung rawa, adui rau lo thung maka nung ri ka, hanui kaleng ni MSMU ni pisang maka rau, lai thung ku rap, kamu ku rap ri, kai ni si lau rawa, kai almirah ra khau nung ul rawa. Lamkri rau Angti Sang, General Secretary, ANSAM, All Naga Students Association, Manipur. Kalai ko? Yai boma yau pi lei ko, ai masa kamu kanung ki. Okay, kamu kura malai. K Yaima Maring, President MUA, Maring Uparap Assembly. Bomai thimi yau nung ni kalau pilak lo. Okay, yau mo karelisa. Thangrau K Hoinu Charang Maring, Napuya Yinglam. Oh, okay, yau mo kara. Thangrau MD Korung, President MLS, Maring Literature Society. Okay, yau mo kara lai. Haksing Wasum, General Secretary MUTSU, Manipur University Tribal Student Union. Kawunsa, President, Chandel Naga Welfare, Manipur University, CNWMU. Thangrau Monica, President MUCYA, Manipur University Catholic Youth Action. Hai thangrau Mary Kim Panmei, General Secretary, Zeliangrong Students Welfare, Manipur University. Oh, aki amuk ralai. Next, K Ramchila Brewster, Maram Tribe Representative, Manipur University. K Ramchila Brewster. Up next, we have Bungdon Thumpunta, President, Anal Landrul Welfare, Manipur University. May I call upon Miss Kapesa Lerina, Joint Secretary, Manipur University Evangelical Fellowship, to take a small token of love from MSMU. Thank you so much, sir. You can take your seat. Once again, thank you so much, sir, for your encouraging and challenging talk on the theme Embracing Maring Identity in a Modern Academic Landscape. To take away the point, sustaining culture, beauty in diversity, importance of cultural identity, and not forgetting our roots, that was very important. I hope everyone was aware of that one. Thank you. I hope and wish you all the best and a success in your work and the future endeavors. Next, kani cultural dance thipha wa si, Thlausa, we call it Thlausa, which is a war dance for the Maring tribe. We will witness the war dance, which will be led by RMT Terang and his team. I would like to call the war dancers to take your time. Bai mak mathang chalei. Bangai chan rau, Patar Runmansam ni kho langwa yei kal rau, khayo kho, kho wei kai angtu maringa namba. Mokho kalei ni, mokho kalei, ko Sontang rung, Mebung Sui rung, Angmuksa haya. Bai mak nungkangai makhat ri, langkham tolcha tau ari kani asin ram pha ki, maringa namani ki bai mak kala ni ayai dara bai mak thi pha kala bini leli hui. Hai nung ki, koko hai nung ki, angtu ri, mokho kalei, ko Sontang rung, Mebung Sui rung, Angmuksa yani kho, yophun kho pila to bini, angtu bai mak langai kur maringa ponsel, 5 daura 30, 30 daura 30, haklang hai rau tumtral, lingkham ni langfai hoi bini, dui ni sangkhu yai ni ri, 5 daura 50, 50 daura 100, haklang hai rau tumtral, phikam ni yarui hoi la tau bini, maringa ponsel asi tau bini, thimi mai bang ra kanthang yer, dui ni langai yer, bai mak nungkangai hakra hoi lei. Khulpu ni Rangmei, Dangsa ni Khabe, Tantanga ni Tangke rung ni, asi tau bini, yau yutu ko bini maringai, angtu ram pha ki asi tau bini maringa tangbang ura, bai mak patar rap ni ki, yau kur ki ni bangai chan rau ki patar yani ki, angtu chan yau thi bini yani ki, bai mak yai lei na thangmun ram bi hai rau kaya ti thi bini, bai mak hak rau nungkangai hoi rau mi, tau ari kai uklum hoi lei. Thank you so much, our well dancers. Indeed, it's a thrilling moment that you have give to us. It gives me goosebump, and I cannot control my emotions at the moment of time. Sinuwere, speech hai hani nung manawa si. May I call upon, 안녕하세요, first of all. 안녕, what is that? I'm confused already, ma'am. Hope you won't mind with this. But I'm trying my best that I can come up from my tongue. Once again, I'm trying. 안녕하세요. Is it correct? All right, fine. Now, with due respect and honor, with prestige, and it's my humble request, I request Professor Hyun Kyung Lee, Professor, Department of Korean Department, visiting professor by Korea Foundation under Korean government. And before that, before ma'am starts with her speech, I call upon W. Muido Makunga, social worker, on the stage, both of them on the stage, so that we will like to give you a small token of love from MSMU. I request both the ma'am to face the audience, I mean to the camera. Yes. It is not much, but with love and deepest gratitude, we MSMU presenting to you. Hope you will take it to your heart and you will keep it to your heart until your last breath. 감사합니다, Miss Kui Elaying and Miss Janice, and thank you, Miss Muido Makunga. And now I invite, please, ma'am, you can take back. And I invite Professor Lee to give a speech to MSMU meet. Thank you. 안녕하세요. 사랑해요. 예. Thank you for inviting me to your very special meeting. I'm so appreciate you. And then, when our chief guest speech, I learned a lot from your drivers' history and some proud of things and what you have to keep continuously in your future. So, I quick search what is the Marang tribe in Google. So Google tells me, Marang means Mei plus Rang. So Mei means fire, and Ring means keeping. Oh, your tribe is so important tribe than the others because your main job is keeping the fire. It's very important, right? When I went to Andro, the governor take us to Andro, and they show the fire keeping in Andro. So they say from the ancestor, the Meitei people keeping the fire in Andro. But Marang, your job is the keeping the fire, right? So when I came to here, Manipur at 2018, till now, in my mind, it is a doubting. Oh, Manipuri students, especially the mountain boy and girl, they don't study hard. Because from my teaching experience in MVoC and our department, especially the mountain girls and the boys, they are very peaceful. But I feel they don't study much hard compared to the Meitei or compared to the Bihari students. But when I hear the many names who passed the NET exam, and then you also got the more than five scholars in MU, so, oh, I should change my mind. The mountain girls and boys also, they study very hard behind me. But I want to share, I want to encourage you to keep your Christianity in MU, because you are descendants of the priest Aaron. You know the priest Aaron, right? Their main job is keeping the tabernacle. So your main job is keeping your Christianity fire keeping in MU. So I remember your face. So whenever I meet you, I will ask you, are you keeping your Christianity fire in MU? How? First, you have to make a good relationship with God during your precious time in MU. No bothering from your parents, no bothering from the others. Whenever you share about your MU life, oh, it's very wonderful and memorable and peaceful. So, including that words, I challenge you to say, oh, it's very precious time for me to keeping my Christianity fire in MU. How? Secondly, you have to study very hard. Why you are here, you have to think about it. Your chief guest say your tribe is the last tribe to expose the education. Right? I ask the reception, the boys, how many Maring students in MU? He say, 50. Oh, only 50. But I changed my mind when I sitting here. Not only 50. From your tribe, you got already a lot of successful result in MU, in academic field, right? So you have to think about it. Why you are here? Definitely God has the purpose on each of you. So you have to study very hard. You can see the many Biharis in campus and many outsiders even. Competition is more competitive. Not only the Northeast students, but also you have to compete the whole India. So that's why very important time God sent you to here to be an effective person, right? So I remember one of your face. So whenever I visit your department, I will definitely call you and ask you, are you studying hard? Okay, so let's study very hard. And then thank you so much for inviting me here. I learned a lot of things from you. And then also, from today, I will keep your tribe in my prayer in every morning also. Thank you so much. 사랑합니다. 축복합니다. Hello, hello. Thank you so much, ma'am. 너무너무 감사해요. Thank you so much, ma'am. Professor Lee, for giving us a beautiful insight about your ideas on our culture. May God bless you always, and may your future endeavor be always bright. We move on to the next. We have a short speech from special invitees, if any. If there is anyone who wants to take your time, the time is yours now from special invitees. Huki makra malei. Makanungri mathangei item a laubang asi hairi special number. Special number a ningphau asi hai hunung ningpha tulanung RMT Charang. I would like to request RMT Charang to take his time. Let's welcome him with a round of applause. With RMT Charang is his friend Chun. We call him Chun. He is a good musician. You will see how he rocks us. Give them a round of applause. Hello, hello. Hello, check. Hello, hello. One announcement. If anyone would like to have or wants to drink water, water is at the back. We are providing everything. And if you want to go for short needs, we are providing washroom also. You can please go and have yourself at the outside. Hello. We provide everything for today: washroom, water, whatever, whatsoever you will find, and you can ask to any executives of MSMU. Thank you. Namero langai nuhang. Ais, kalwat lei. Saksama ko. Langai nuhang. Okay, thank you. Mathang lei kai angtuei MSMU Meet 2024 ainung thlim nai thukpi naro. Before we start, let me just introduce my friend, brothers in music, Mr. Chun. He belongs to Rongmei tribe, and today he will be performing our Maring songs. You know, he is Rongmei tribe and he'll be performing Maring song. So this song is called Kaningri Bayura. I'll be singing two songs. It's like I'll be reviving the old 90s music. So yeah, enjoy it. Hairoi, nai ala mu ya wunungri na khilo sak thungpila. Kaningri Bayura. Okay, let's start. One, two, three, go. lai ni share ka di le. Ka lungsim ai kangkuri so lunge. Ka di le kei lungcha. Ka rungei lungsi rilaya, bai rila nung lungsi ko. Kalir ma kalau mane kalini. Yunner ko la kalo nei murni. Kerkai nei koya. Mang chang ma kurame so lungi. Lungsi mai kanga. Ka rungei lungsi rilaya, bai rila nung lungsi ko. Kalir ma kalau mane kalini. Kau chang ma kurame so lungi. Lungsi mai kanga. Kai mister ka dui le kala. Mane ya kau naro. Ka rungei lungsi rilaya, bai rila nung lungsi ko. Kalir ma kalau mane kalini. Everyone together. Ka rungei lungsi rilaya, bai rila nung lungsi ko. Kalir ma kalau mane kalini. Thank you. And yeah, thank you. And the next song is one of my original song. It's called La Lura. Saksak malei lale. Dance taubi sakni. Ala mu yauli ko. Yaulai. Yaula sak thung no. Okay, here we go. Lai pangara kei ai malu, sina grimi. mang ni kei ri lei chama. La lung ra lo ya na lei me so lu ma nei ya ko na ra wo su ye lei. Ko ma kei si chau kei ma ni ma te ki rong chang ye ma lung si lung trim ya kei rong chan sim pi kau yang ma ye wo la. Malung ka hai ni ngam hoi bi ka ngi ang tu kar kai ro da ra. Malung king ni lung si wu kau hai ya ang tu ye kana tu ho yu ra lai ni share kei nei ya ning sing lei. Hakrau nung ka ngai ho yu ra sa. Kei ya la kau mak mi di hang ra. Nang yau mang ni kei ri lei chama. La lu ra lo ya na lei me so lu ma nei ya kau na ro su ye lei. Kau ma kei si chau kei ma ni ma te ki rong chang ye ma lung si lung trim ya kei rong chan sim pi kau yang ma ye wo la. Lai ni share kei nei ya ning sing lei. Hakrau nung ka ngai ho yu ra sa. Kei ya la kau ma mi di hang ra. Nang yau mang ni kei ri lei chama. La lu ra lo ya na lei me so lu ma nei ya kau na ro su ye lei. Kau ma kei si chau kei ma ni ma te ki rong chang ye ma lung si lung trim ya kei rong chan sim pi kau yang ma ye ru la. One more time. La lu ra lo ya na lei me so lu ma nei ya kau na ro su ye lei. Louder. Kau ma kei si chau kei ma ni ma te ki rong chang ye ma lung si lung trim ya kei rong chan sim pi kau yang ma ye wo la. Thank you. Thank you. Have a good time, everyone. Have a good time. Check, check. Dennis nai sakar yo kai sakar kai mum gura thuk ayam gura lei. Bai mak nung ngai ura. Yo, the way Tui Lamkri sakur lari dawai, kai dawai ningsing lei te. Kai nanga ka kui, kai chapcha kui khoi khin rau, chithi pi bini. My dear sister ga tau khobi khin ka ningsing lei. Ni amu makan chang makura, chak chalak chang makura tau khin ka ningsing lei. Bai mak nung ka ngai lei. Anak siai dawai chan, yaukur chan ya ka ningsing yer nei, kandal yer nei. Duini khanitam dung lari kai ex ningsing yer lei. Viral kur kai ex ka ningsing yer lei. Phagi tau nei, phagi tau nei. Bai nung ka ngai bra, Dennis, for bringing the vibes for today. You make the, I think everyone is hot now, and hot and warm now, right? You're still very cold or still freezing? Extremely hot or super hot? Phagi tau nei, nung kha pi mak tau bini kani lum lei. Bai nung ka ngai ra Dennis, nei khun khi langai ni dui dui langai hoi ni asu. Nei khun hai ni maringa khu kantang yau lei, reidang ngam bani, nei hauya ning bani, nei karyui, kardon hai hoi ni asu tau bini, nei palui khat hoi ni kai ni asu tau bini, nei nung mantun cha lei. Thank you. Sining ri kani speech khat lepcha ning mana wasi, hai ri hunung ning mana ro tonung ri angtuai function president Rick Rachel kanaya, Miss Muidau Makunga asinungai stage hung lo pi ya rau. Lobong chek charau, kani felicitation khat cha tawasi. Madam, Miss ai speech yobang nangai. DP Tungyairan. DP Tungyairan, UGC NET 2022, Environmental Science. Singai Miss Muidau ni aya felicitation ta khopilak lo tau bini kaini timi nambai maibang kaini mantun cha lei. DP Tungyairan. Laying, Miss Laying, General Secretary, nang ni gift hai se tu pilak lo tau bini kaini muyar lei. Laying. Sorry, sorry. Bai mathang chalai, asini Miss Muidau ni asini ngai khin laupi yarau. Check. Ang tulai ni dunpui lungshipi ngamne. Manipur University ai Maringa Student Union ai program arau kaya function president hoine lakpi ne ngamrau i hal hal nung dunpui ai minya mathang chalai. Nitang lunglung angtu laulam aya urbek lai kai chief guest Paul Nangsha, SDO, Tamenglong District, Tausem, and my respect and honor to today's guest of honor, Professor Lee, from the Department of Language, Manipur University. My deep, my humble respect and your presence at this program is deeply acknowledged. Thank you, Professor Lee. Duine angtu Maringa Student Union nei President Mr. Sean Trun ai executive members rap, Maring Student Union Manipur University ai President duine ai executive members rap, Nupia Yinglam ai executive members rap, and my dear friends from Anal community, duine my dear friends from Poumai community, Mao community, and other tribe unit, whoever is present here from different tribe, my honest and most humble respect and your presence is acknowledged. Thank you very much. Duine angtu wathuk piklai, halai NSUD executive members, Maringa Student Union Delhi Executive Members hoi, duine kai Maringai scholars, duine angtu arau program arau sruk yau mal na rau ne tau wathuk pai klei nana maya kai salam. Tui program a yau bong nung angi nung yuk khal bai ne anak program a Manipur University rau sil rau tau matam rau kai wakhal ke bai mak lungsi ngamri kai Delhi ra class 4 5 yau bai ne kai hora lai khra school tam bai ne lai school lui bai ne university ke hora lui lak. Khin hai rau kai aro angtu om bai lai kai phlui ke hoi, Oja Paul Nangsa, tui yai ai mention tau khornak sirim, ka Delhi University ra lai matam rau, school ka matam rau, ka Maringa a, bai mak hai nung wakhal mal na bai ne, kai any program silai tau khin rau, hu hatsa ne khe, ka nungai na thuk lo tau khi yun mak haya lingjel mal na bai ne, kai satra hoi, kai satra hoi, mai masing tam khin rau, ka wakhal bai mak mal na bai ne, ninga nungai ka ne ka watawa nungri, Maringa jati a chau khat chang rau. Ninga nungai ka ne angtu ka watawa nungri, satra hat hoi a nungri, nang kai e khal khor haya ka ne ning mane rau tau a, chap cha ne khal, khal khau bai ne, lau hoi ne khe tau bai ne, angtu ri, Maringa Student Union Delhi ra lai a, bai mak mapung pha ne, mi ne khe mupi, mi halai tau mak, mane mak, na ma he angtu ka tau chang bai mane a, kau si tau nai hung ngo tau la nungri, kai value system, kai norm a follow tau, kai asi tau bai ne society hat rau, kai culture ra anak norm a lakhau pi nai value system a, kai tara tar tui ai upa rap bai, pi pi nai lakhau pi nai angtu ka stage a rau nai Maibong ra khe mane mayung chang, hai tau bai ne district hat hoi e, angtu kul bai klei, ai lau lam a rau, district hat dai, tang chimi hat hoi tau a ka Maringa jati ra mu phau ra, hai ne, asi tau bai lai a, kau tau nai hung ngo tau ra ri. Kai lai pang chimi a. Nai wakhal le, kai wakhal le, khitna rau. Ngamri, nai bringing up le, kai bringing up ri, bai ri khitna. Haya lai pang chimi kai wakhal la. Kai cultural norm, kai tradition lang ra cha mak ne, wakhal khitna hai, kau tau na yo, tau a nungri, diversity in culture a, ka ne, kai angtu kai bringing up a style a pa mak tau la nungri, puipa hat ne, kai puipa ne, kai a asi tau bai yuk pai ne, ka nungai bringing up tau pi khor a, ka pa mak ne tau a nungri, they adopt a different style of bringing up their children. Hai tau a nungri, a lai a nung khe culture a ne, ka Maringa culture a ne, nang kai a, kai life ra, kai punsi ra, impact tau mang tau tek yun tham au. In one way or the another, impact sui mak ne tau rau. Bai ne ri impact tau ran tau bai ne, a rau ka ne, kau lau lam cha sunda bai ne, or how it is, how we are molded in our society. Hai tau a nungri, kai wakhal ri culture tau a ri, angtu a rau phi khau, or ni maka nung kai phirul mansam, a thil ni mak culture tau a nungri. Culture tau a nungri, kau wo tau la nungri, culture tau a ri, it's a collective characteristic and knowledge of different and peculiar group of people tau yunril tau ne. Hai tau a nungri, ka ne culture a rau ka ne kau a mu pha, culture a rau ka ne lai lai mu pha rau hai ri, kai language, kai angtu lau yun a, kai fooding habit, kai chamai, hai tau bai ne, kai phirul mansam bang bai lai a ri. Dui ne kai belief, religion hoi a nung khe, kai belief, region, religion, value, norm, tau a nam a, culture tau a ri a ri. Hai ne ka ne, broadly ka ne, culture a ka ne, kukai tau a is tau a nungri. In two ways ka ne akhal thut khorya. Hai ri, material culture, dui ne, non-material culture. Material culture ra ne, kai angtu artifact hoya, nim kanung, kai nutar patar rai khau khau pi, nutar patar rai kanung ai silna pi artifact, art hoya, or lairik hoya, anam a, material culture. Duine material culture ane asi taubene lakhaupi a kane second way hairi non-material culture tau. Non-material culture tau anungri bongai tara tartu ye practices, scientific knowledge, hai taubene kai thasa, kai belief a, nama a, non-material culture a yau. Hai tau anungri culture a kausi taubene hungthuko. Kausi taubene angtu kai punsira, nai punsira, kai punsira at muru hoyo tau hanrak pha matam rau culture ari, it is learned through socialization. Socialization aro kane kawa mu pha tau anungri, socialization tau akhe kane two ways ra kane khalthut ya. Primary socialization and secondary socialization. Primary socialization ane nai kai kat yauna, kai puipa, hai taubene kai bringing up. A nam a family structure lei a kat yau bang ane kane primary socialization tau kane mukril. Secondary socialization tau ari most important apart from primary socialization ake important nimak tau ne nimak haya secondary socialization ari angtu nang kai le thuk paine, communicate tau baine, angtu nang kai ko muril baine, wari saril, angtu nang kai ne nane angtu Manipur University ra tam khau, kai ne Delhi ra lei khau, lai lai institute de naya shape tau khor, naya value shape tau khor, naya angtu nai wakhal asi tau be khal rau tau a hai kausi tau be hungthuko tau la nungri ari secondary socialization ra hung. Hai tau anungri kai culture tau a socialize tau bai culture a kane tam mu pha learn tau tau lei. Hai tau anungri kai punsira culture tau a, does it not play a big role in shaping your behavior and my behavior? Hai tau la nungri angtu kane yukthia norm tau a culture a kane norm le values a kane ngai dui mu matam rau kau khe lu nimak. Norms tau ri nang angtu nang nung maser nai wakhal la tau mak rau tau anung khe angtu nang ne na angtu wa bai ne kai aro ril la wa chang bai kai a salam wa tau hai, you don't think it consciously, but na wa bai ne kai a salam tau. Ari norm hat hoyara bai, nai wakhal la kau khe khal maka nung khe, nai wakhal la thuk haya, kane parmal hoi ne pina ro norm tau. Another parmal pina ra norm tau ri angtu, nane mi chim chang nara, or ni maka nung nai chim ril la chang matam rau, na sandal lau thut, na slipper lau thut. Hai lau thut hai nai wakhal la mi ne lau thut mak tau anung khe, lau thut hai kau tau na yo tau la nung ri, norm hai hai hale develop tau ne, it gets developed unconsciously. And it develops unconsciously through continuous conditioning. Hai tau la nung ri norm akhe bai mak important hoyora culture manung chan naro. Ni tam lung nung values. Values tau hai ri tui nang ne mi chim mai ra changbong nung, nai chim ra changbong nung, phinat lau thut khor hai norm hai wa kau tau ne lau thut, nai value pi ne lau thut ni mako. Kau tau no value pi because you're concerned about the hygiene of the environment. Kau tau ne nang concern hoyo, kau tau ne nang value pio, tau la nung ri. Chim mai, bom mai, khe, hygienic hoi mak nang pa mak nei, hai put hai na value pi in tau ne. Wa thuk pi klei kai phlui rap. Angtu cultural identity a maram ra bai mak yang ke yun tha, seminar hat ke tau tha. Haya to basic kai angtu kai bhap da rau ri. Kai angtu identity, cultural identity tau a tui kai maibong re yun nak sirim, phirul, hai to bene kai sai ani mak nama aya pul bai ne, different characteristic aya collectively pul bai ne, asi to bene kai cultural identity a ka, asi to bene hung thuk, hai ne, tui nang kai maibong ra, kai phlui Paul nang sa ne ke yun piola, ai point yun khor hai nama hai norms le value ko kai manung ra yun hai. Angtu nang kai ne hai follow tau maka nung ri. There is a lot to be concerned about globalization. Globalization tau a ka bong nung, kai dau nung, globalization tau hanung ka school ka lakhui Manmohan Singh ai matam ra. Globalization, privatization tau bai mak yun ril khau, kai wakhal da hung ri hung rau, haya, dawa hat hoya bai bhap hung da mak. But Angturi, nang kai ne pa maka nung ke globalization aro na tuk mani maka ro. Angtu kai meeting hatta wai stawa nung ri, kai America ra kai client or kai customer or kai boss or Delhi ra kai online conference tawa nung ri, or ni maka nung ri, Nagaland ra tawa nung ri, Guwahati ra tawa nung ri, arau bi lai lai ei, yai cultural identity hai nang kai ne bhap da bhom thuk. Bhap da mak matam rau, working culture ra bai mak hung shuk rau. Angtu na nung hanui ni maka nung nut hariri, there are so many students here who will be in the corporate world. Corporate world ra na lau hantau rau, IAS officer ki hung hoi rau, doctor ki dai dai ram ra posting hung da rau, hai khin rau. Na ne cultural, mi e cultural identity haya respect tau maka nung ri, or deal tau hai chang maka nung ri, nai workplace hai, it's gonna be a very miserable place to work. Hai tau la nung ri, ka Maringa hon ne ri, angtu ka ashi tau bene kai population na mathang mathang ka thukura, education ke maibong ra lai ura, dai dai profession ra ke ka wat tau a, kai ratio ra thia nung ri, bai mak ka fast changing pace ra ka sa lai. Hai tau a nung ri, ana identity, cultural identity a, Scotland lai, it's under UK. UK nation dak ran tau ni Scotland a. Scotland lai cultural identity le, when you see identity of England, ni maka nung Northern Wales, anam thi matam rau, bai ri khit kna. Hai tau la nung ri, westernization tau ari, compulsory angtu, nang kai ni yun maka nung ke, yukmu hai ria. Americanization, nai shin bai lai Apple phone or Apple laptop, ni maka nung ri, the soft drink that we drink, Coca-Cola, Disney, anama a Americanization, westernization tau ne. So some people say that westernization a chimang tau ri yun. Haya bai ni re kawa yun. Angtu globalization hung ne, cultural identity a, ashi tau bai exchange tau ri le ne, you will see YouTube ra thia, angkum angkum COVID ra, li zaki tau sha, min ngai dui mum kra, chak an sim. She has a million viewers. China e culture, Korea e culture, kai culture, angtu na ne aro om bai ne kimchi sim hai hai kau tau hai yo, YouTube lai ne ni mako. This is the effect of globalization. Hai tau la nung ri, globalization hunga bai ngai ki hung rau, ngai ma ki hung rau. Ka Maringa jati at tang awa ka kau si tau bai kal thung rau. Ninga ka hi lo, kai dak rei dawa rap ne, kau tau bai ne, tau ya, tau a lau lam a. Bai ma important step hoi ra, hai ne, dawa rap, kai phlui rap, na nung kai yun ni ri. Ka leadership training a tau ashi. Leadership training tau ri, leadership tau ri, politician thil leadership ni mak suno. Angtu student union ke, yulla e club leader ke, authority ke, hai tau bene, nupia e ke, anama a leader thil. Leader rap bai ka ne toi ne training pi matam rau, kai value system a mi ne hanthani khalm au. Ka Maringa jati a mi ne cultured society, cultured tribe tau a muye rei se tau a nung ri, anak value added tau rau dawa a toi ne ka tau bom dukra, dui ne angtu identity a ko si tau bai ka ne kal thung rau to a nung ri. Bigger institute, Manipur University, example hoi ni na aro lai ura, Manipur University Institute ra nani initiative lau pilak. Hai tau bene, government policy making ra kau ni initiative tau bene, ngai rau tau a nung ri ka angtu halai silkhor, kai pawa le, kai Marang Korung Thang le, kai yul lai Marang Morung Tang, Morung Charnga tau hat, a tui nang ri hi ura. Ya bong nung, they were so God gifted, a leader pung yum, dai ri pal maka rau, kai pawa le, Marang Korung Thang le, Morung Tang kai Marang le. Ya kawa yunril, before they started their profession, kawa yunril, ya yunril nara. Ocha Morung Tang nang ni education lang ra sa lak. Kai Marung Korung Thang ri ari theology lang ra sa, tana theology lang sa ura. Pawa ne politics tang, tana politics tang ura. Angtu yuk thia, kai Marang Korung Thang ke theology lui khau bene, hung bene, ai tau bom thuk, lau ngai ne tau. Kai pa ke ai ngai mak chung lau lai khia, haya ngai ke Maringa nung ri tau khau. Kai Marang Morung Charanga kharau rei, ai punsi ra khe manren hi, hi a nung khe, angtu ai education lang ra policy hoya, kauko hoya, yai tang bang khau pi, hai to bani yai silpi, yai tau khau pi, hai ei mahai ni mako nang nei kai chari. Hai nak silim, nai satra hoi punsi rau khe, ninga nungai ka kawa tau ya wo, kai identity a si tau bani crisis hunga nung ri, ka diversity of culture a ka tau tolerate tau rau, mi culture a ka tau tolerate tau rau tau, a nam a ka ne, ngaidui khal bai ne, wakhala practically hoi ne, laksun da nung ri. Ninga kai hi yu hi lo khe, Maringa a mi kau competition ra lai mak rau, mi kau competition ra top hoi ne lei rau, mi hai thi nung Maringa tribe a arrogant hoi mak, mi tam cha mane tribe hat hat hoi ra se tau, wahai a yun bai ne, matang a rau lui chai si. Hai tau bai ne, tui nang kai Maringa Student Union, Manipur University President hai dak ra, rak pha mu mak ne, reception ra kai ne nai chamong na nungai bai presentation tau khau, hai na coordination tau bai ne, cha hai mong na nungai, cha hai tui ne mong na nungai request tau cha le. Thank you so much. Bai mak ni mathang cha lei, Miss Muidau Makunga, for instilling your valuable knowledge to the Maring students of Manipur University, speaking to us to preserve identity in the academic field. May God bless you wherever you go, and we wish you the best. Ka asinung program ai hen lui lak riawa, hai ni, thimi hu khat, thimi hu khi hua thuk pi mak na nung mui ar cha lei, hai ri nung khi ro ba we, ka asinung ai mal na wa si. Lui rua tau bine hu khi truk thut pi mak, dak ra reception thimi lei lei, hai ni, te fine bui kal nung na pi jang makan, matha sa ro hai ni. Lui bang yen hai lei pi a tau mui ar cha lei. Asinung vote of thanks. Vote of thanks a hu ni pi pi ro to la nung Nicholas Makunga, Social and Cultural Secretary to MSMU. Hello, hello. Hello. Mayam langai rawai. Maringa khi yau le, dei tribe khi yau le to bini kai ni, English try si, malam chai si. Program nungai mak le ko mayam? If it is not up to your expectation, we would like to rewind the program again from the beginning. Jokes apart, respected dignitaries, esteemed guests, other invitees, the students and the scholars, and my dear friends. As we bring this year's MSMU meet to a successful conclusion, I am honored to propose a heartfelt word of thanks on behalf of the entire organizing committee. First and foremost, I would like to express our sincere gratitude to our chief guest, Mr. Paul Nangsa, and the guest of honor, Professor Lee, and the function president, Miss Muido Makunga, for graciously accepting our invitation and blessing us with their esteemed presence. Your insightful words and your encouragement has truly inspired us all. I also extend my sincere thanks to all the civil society organizations and the student unions who are present here. I would also like to acknowledge the tireless effort of our MSMU members, whose unwavering guidance and support has been an instrumental in making this event a successful one. And also, my heartfelt gratitude goes to the members of the organizing committee, the executives of the MSMU, and the advisory board, the scholars, whose dedication and hard work behind the scene have truly inspired this program and make it a successful one. I also extend my appreciation to all the sponsors. Although without their name list, they have done a lot of, you know, good things for us. With their help, you know, we have made this program a successful one. And also to the HOD of Department of Education, you know, for letting us host this event here. We thank the HOD of Education Department for that. And also, I would like to thank on behalf of the organizing committee, the MUEF, because all the chairs, you know, we were worried where to obtain, acquire the chair, because we are far away, like, you know, from the bazaar. So I sincerely thank MUEF for your, you know, support. Much more important is the individuals who have made this program a warm and heartfelt one. From the anchors to the performers, both the singers, dancers, and those who have called upon Lord's name. Last but not the least, I would like to thank our videography team and Hello. Okay, let us all settle down. Weather bai upset hoi ralei. Refreshment in charge bai Krang ni marsik le to bi thasa lei. I think so. Last but not the least, I would like to thank each one of you, our esteemed audience, for your enthusiastic presence and participation, and for being an integral part of this incredible event. So, after this program, I think the anchors will handle everything from entertainment to the refreshment. Thank you once again. Long live Maring. Nung khe bai mak hai ro lei, kal lei, you guys are worried about the rain, for how to go back. For me, I'm worried about my three shoes, which I hang there in the terrace. So I don't know what would be the consequences it would be for my three shoes. A bad fate for them, I would say in that way. Indeed, I'm very worried. Bai mathang sa lei. Maringa khi khasi hoi le to bini kai role ya. Angtu ro yo bini Maringa kai khat spirit le li hui, MU aro khi kai role angai ni yun chang ma a bai mak kai sui khat hui li hui me to bini kai ni yun ni lai. Hai ni, angtu ro yo bini khasi hoi le to bini angtu lai ni aro kanto masi, Maringa role yun ro, dui ni kai culture ya dui ni tangbang ye ro, Thimi Maibang ra, Thangmun Sutok ni kai ai lim ya khi kawar ye ro me to bini kani angtu lai ni aro kanto masi to bini kai ni Nana Maibang ra kai ni muyer lei. Khu lai lai rei, kho lai lai rei. Khalu khate nai mak ni Maringa ang to lim nam bani angtu ro ni dui ni tangbang hoi le kasu to bini Maringa khat hoi ni kai ni si to bini mantun cha lei. Now, thank you so much, Brother Nicholas, for the word of thanks. A program without word of thanks is like a war without victory. Thank you so much, Brother Nicholas, for exclaiming the victory for the MSMU. Thank you so much. Now, up next, to conclude our program, may I invite Monica, MUSYA President, Manipur University Catholic Youth Action, to benedict with a word of prayer, please. Hi, everyone. Thank you so much, MSMU, for this opportunity. As we come to the end of the program, we would like to thank everyone. We would like to thank God for the executives, for the members, for all the hard works they have paid off. So, before we ask God's blessing, let us also thank Him for this beautiful day, even though it's raining. We're still here together. So, for everyone, let's all stand up. Let's bow our head and then close our eyes for just 2 minutes. Let's thank God. Let's ask His blessings. And let's also pray for, as we're about to have our lunch, let's also pray for that. God, our loving Father, we, the youths of today, implore your blessing upon us and all the mankind. Lord, help us to draw closer to Jesus, our Master, our Lord, so that we, with the help of the enthusiasm of ourselves, our hopes and aspirations for the future and our desire to love, Lord, fill us with your wisdom and knowledge, that we may also encourage our mutual understanding across the cultures, promoting the ideas of peace, unity, harmony, freedom, solidarity, and respect for all human life. Lord, as we have come today at the end of the program, help us to become witnesses of your presence in the world and messengers of your hope, Lord. Fill us with your grace. Lord, be our strength and courage in times of needs, in times of our weaknesses. May we become the soldiers of Christ, and let us lead us to holiness, Lord. Lord, show us mercy and help us to become an honest citizen and honest Christians. And Lord, as we are about to have our lunch, as we are about to have this meal, Lord, thank you for providing us with this nourishment, Lord. We are grateful for your continuous provision and the hands that prepare this food. Lord, as we are to partake in this lunch, may it strengthen our bodies, energize our spirits, Lord. Bless this meal and all the fellowship and all the people here. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Thank you, everyone. Thank you. Since it is raining very heavily, meantime, we'll have a dance. So I request all of you to stand up and make the chairs and keep the chairs aside here. And we'll have a dance. We'll show you our Maring Naga dance. I request all the special invitees and all the invitees to be still there for the program. Still, we haven't completed our program yet. So after this, we'll be having a refreshment. So I request all the attendees for today's program to be remain seated, not to escape. We haven't completed our program yet. Thank you so much. So with this, from the permission of function president, we end up our formal program and we will begin with our informal program. Arike, arike. Okay. Okay, okay. Okay, lusutul kalo. Yeah. Asitau bini kaini MSMU executive narap ki hungthuk pia angtu chief guest le photo kamal na khawasi. MSMU executive rap hungthuk pia. MSMU executive rap photo kapthung khawase, speak antu chief guest, guest of honor, ni function president, ya lei. Okay. Okay. Lamkri rau kani khunungai thimal na to anungri. Lamkri rau kani nui a hunung thimal na to la nungri. Angtuai chief guest, guest of honor, duini function president, duini special invitees, yana bahal ni Naga dance nui piro. So we will begin with our dance, so that I will call upon chief guest, guest of honor, function president, and special invitees of today's program to be the first dancers. So I invite our respected chief guest to be the leader for the dance. La, ya, ya. Chief guest, guest of honor, duini function president, and all the special invitees of today's program to be the first one to lead the dance, to inaugurate the Maring Naga dance. Are you guys ready? Are you guys ready? Oh yes, we're gonna shut down. So I request chief guest for today's program, guest of honor, and then function president and the special invitees of today's program to the first one to start with the Maring Naga dance. We welcome our special invitees of today's program. Chief guest, guest of honor, and then the function president and all the special invitees. Special invitees including all the tribe presidents. Please, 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 come on. Come, come, come. Please, please. Ma'am, please. All the special invitees. Maram, Tangkhul, Naga, Poumai, whatsoever, Anal, please come, stand up. Please come out. Please, please. Where is Poumai? Poumai, Anal, Poumai, Anal, Mao, Tangkhul, Maram. Please, please. All the tribe representatives, I didn't see Poumai, Mao, Maram, Tangkhul. Okay, Anal. Where is Mao and Poumai? Maram? Thank you, thank you. Bai mak thina ro kalo kandang lei. Nai langai athi bini lawyang kai solung yaki bai mak dawyar lei. Asinungai ri hanui kaling kani timan awasi. Hunung tiro tola nung ri MSMU executives and members. MSMU executives and members. Asi asi MU rit marno bi kalei. Maring students nam mani hungthuk pila tau bini nai langai yai dance aya. Thimi lim mai bang kantang ra nani utko pilak lo tau bini kaini muir chalai, sun chalai. Please, music ready? Okay. MSMU members, round hungui rao nama, okay, we'll come, all of us will dance for sure. So no one will escape. We don't have no escape route here. Everyone will dance for sure. Okay, MSMU executives and members, please take your time. President, General Secretary, Finance, Treasurer, Games and Sports, and Social. Socio and Cultural Secretary, and all the members of MSMU. So, MSMU member, member of President, President, yaulaka. MSMU executive, wachang laka. MSMU executive. Thank you. Sinungai ri, ka khintam ang maksi. Sinungai ri alumni, Maring alumni students. Sinungai wathukpi aro, la ready tokpi laka. Alumni, Maring alumni. Outside rei kai DM Satra yao nukhi, nakhi si wayu, wana aro wayu thung laka. DM students, duini dai dai Maring a Khu kantang rei lim lo yau rei. Kalei nam mani asu ngai nui pina ngai ung tu chalei. La hai lui lat nung ri, hai lat pina ngai muir chalei. Alumni arau, alumni rau, DM Satra khi yau pi thung yau rau. Duini dei dei khi, Maringa dei khi si wai thu pina, wai yau thung pilo to bini kaini muir chalei. La lui la ko. Lui mkhui ko. Okay, alumni, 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 duini DM Satra, DM students. Duini dei dei Maringa ki nama thupia. Are yarui pikam kham so, nama thupia lo. Karhon khu ko thung ri. Patar angu sei wa yai fun khau me. Ai yu sa yu ti wa MIT, MIT ke. Ko aya warrior mani ho. Wa thu laga lo. Ruilim, wa thu laga lo. Tupu aya sauni mathang lei, mathang lei. Sabas, heavy ane he. Aya simpi nei ngam. Nei kwat nai mak DM, DM, duini alumni dei dei khi wa thung pilo. Napuya, napuya koro. Wa thu laga. Yare. Ningsan nei thang alkhap la ni, lai pang pi kan tang warrior na, hoi ye ro kai ye UDY, ko kan yer kana ying lam. Ningsan nei thang alkhap la ni, lai pang pi kan tang warrior na, hoi ye ro kai ye UDY, ko kan yer kana ying lam. San ani lui bang yen, warrior ro me, ku ko tung kan tang ni, kan re kan tang ni kan tang lak so. Mathang lei, tunpu aya sauni mathang lei, mathang lei. Yinglam aya simpi nei ngam. Nei kwat nai mak for hai fire pilak. Ko aya trumani yinglam hoi ye se. UDY yinglam hum na me. UDY yinglam hum na me. Man kaluai tam khau kai san, lai pang arau son khau yai nung. Malung sina okai palui, son khau ase san kar yui ni. Man kaluai tam khau kai san, lai pang arau son khau yai nung. Malung sina okai palui, son khau ase san kar yui ni. San ani lui bang yen, warrior ro me. Ku ko tung kan tang ni, kan re kan tang ni kan tang lak so. Mathang lei, tunpu aya sauni mathang lei, mathang lei. Yinglam aya simpi nei ngam. Nei kwat nai mak for hai fire pilak. Ko aya trumani yinglam hoi ye se. UDY yinglam hum na me. UDY yinglam hum na Thank you. Sunung ei ri Maring scholars turn. Propose wa lei, scholars rabi di special exemption quota lei lei, hai ri kai pam na nga ka choose tor tor bini propose wa lei, hai ni, it's a special quota for research scholars. So five research scholars and one lady scholar, nai pam na kala nga khalpi yaro. So, please song. Okay, and I will lead the dance. Hello, hello. Khintam, khintam tang tu kiya ro, khintam. Khintam tang tu kiya ro. Now, asinungri, now I request all the guests, I mean, all the invitees from other tribes to be here, I mean, to come out and we'll dance together. You guys ready? So all the tribe members, like, apart from Maring, those who haven't danced yet, we will dance together. All right? Don't worry, we will be with you guys. All right? So I can see many MUF here, Musia here, Poumai, Mao, Tangkhul. I can see every one of you. So we will dance together. Please, la. So, la. So, MJ, Sister Yuring, Ramche, Abigail, Atijuni, Mungamfa, Sakpa, Aloza, Kapesa, Kasapo, Moria, Agemle, and Sister, I don't know, Mao President, Poumai President, right? So we will dance together. All right, please get ready with the song. Okay, come on, let's rock and roll. Come, come. We'll teach you, we'll teach you. Come on, come on. We'll teach you, come. I request some of the Maring Pakhang to lead them. Please, some of them can join them. Some of you can join them. Please, please, come on. Ramche, Yuri. Ramche. Come, come. Sabas. So, so. Woo! Nice, nice, nice. I request all of us to join. This will be our final dance for today. I request every one of you to join. I request every one of you to join. Please. Last, this will be the last shot. This will be the last shot. Come on, come on. All of us. At one go. Come on. Come on, everyone, everyone, come on. Everyone from the seat. Come on, get up. This will be the last. And after this, we'll have a very heavy lunch. Last. Everyone, everyone. Come on, at one shot. Come on, everyone, everyone. At the back, at the back also. Come on, please. Yeah. Nama wachang bilaka, this will be the last dance. And after this, we'll have a lunch. Nama yau thung laka, a lui bini ka, nui ka ling tau maka rau, a ni lui, lui rau a, lui, lui nei. Hello, hello. Ka heng nui lui bi heavy lunch khat lei lei hei ni. Nama ka chakcha bi ka leng asi. Hei hu khat ke, nui hek lui re, salpi ma, to bi, muyal thung rei. Sound operator singsu ngahak yauminasi. Laibak yengsi keidaure? Okay, okay. Sabas, hei ne, ngai lei ne. Please be seated. Please be seated. I think now we'll have a very good lunch after sweating and after hours of hard work and bearing. Now we'll have a very heavy refreshment. It's not a refreshment, it is a lunch. So we will provide you heavy lunch. So I request all of you to enjoy to your fullest until your tummy fill up. I mean, no more tummy, but until your neck. So I request all the executives to bring the food inside here, and we will have a night food. Chak arai helak pilak alo. So I can see some of the other tribes, ladies, especially ladies, I can see that some of them will be in near future, they'll be in marrying very soon. I can see from their dance. I can see some of them, they dance so well, which means coming near for marrying. And dear invitees, this is how we used to dance, especially Christmas, and when there is any program, we Maring used to dance in this way. Hope you'll remember from days to come. This is not for dancing anymore, okay? Thank you for welcoming us. Warm welcome. This is Dwarka. She's also जब दुनिया बोले काफी है, दिल बोले मेरा फिज़ तो अभी बाकी है। Pepsi, more fizz, more refreshing.